Ang buk twi na se. Ang twi talong na ko. Ah, bas nana na. Ha? Ha, bekreng simi se tong ja siro. Nana. Bo hangre oro. Hello guys, haino hai lamsoko joto ani vlog nai tongmarokno. Gani sori belaino hamya hai, so naigrana ang tabuk paratha nai tongo, buphuru taisa Agartala break khaijak ang samya. Hwnkhe para o ani kam bo tongo, aboni bagwi ang para o tabuk thanai. Hwnkhe so guys, norok puila ni simi paithak jora nai tongdi ani vlog. Hinkhe ang khe line gari bo kai thangmaya, hinkhe o dara no mang ang auto reserve nao, hinkhe tei eko ani dustbin rok lama o khibi rwsinai. Hinkhe amswk gwnang bo nokni je phano phano ri simi gari phaikha, leta pata gari phaikha na, norok ani nukha na, bwkhanai rok khaljakya. Hinkhe tabuk hwnkha hinkhe ang kisa amani banta wngkho, tamni sanai phati paitudi hinwi sao. Hinkhe obo hinkhe Bon Kumari o. Hinkhe Loksmi puja hinwi sasi maya ang. Oro phai se bazar rok khai mwkhwtwng kwbangma no ang sai mano ta. Oro Loksmi puja tini hinwi. Hinkhe ang sasi maya para hai se ang tini Loksmi puja hinwi sio. Tabuk hinkhe ang para o sok paikha naidi oro chwrai rok gari o twi tamo nai naidi do. Hi. Oro ang sonya rok wngsi. Iko obo hinkhe nana, hinkhe ang nana bai kok sai tongo ta, hinkhe gari belai kes kes o jagani, hinkhe oro ni ang voice kunu phone rwliya, hinkhe naidi chwrai rok ano nukha komswk hamjakgo phailaio, hinkhe ang to para hai khe chwrai rok bai bo tongjago hinkhe ba. So, norok muitu no, ano muitu no man sadi. Mano. Khe khatam kha. Khatam kha. Tam nung uskani china phani ma phaya sa, ang sa phadi mane. Phadi ya ta. Nung khe hostel o? Acha English to mankha sagadi, how are you? I'm fine. Oh. Kaka chikon bai malai rikha. Hi hingri kaka chikon. Hi. Hali yago. Hello. O kaka chikon hwma khe ani kaka hinkhe nahadi nanani osti tisai tonglaikha, abo hinkhe nanani osti. Hinkhe actually ang sasi maya do nanani osti hinwi bo ta. Ang just nogo phainani hinwi phaimani no. Hinkhe eko tabuk hinkhe nanani osti ni bagwi haino wngkorok angrok sugwi tonglaikha. Hinkhe ang bo waisa phano sukna rwngya kho. Hinkhe bo sukna rwng hinwi ang bo sugwi naikha ta kisa. Baji song sugwi tongkha. Pichikon, tamo aswk muto phaisa. Khatang khatang nini amano. Sagadi. Tini kapnai je nini amano. Nokhe imang rok nokhe kapliya ama khe. Imang rok nokhe kapliya nini bwkrajwk nani amano. Hai deli de imang nukma makha. Para o phaikha hinkhe obono chwng dol dol khe jotono tongjago, oro kebo kwbwi kwrwi, chwng jotono family kaisa no kaisa ni borok. Oi. But ang nang kaisa question. Sadi ta. Nwng bahai khe bathak khe video khaikha? Ang da bathak bahai khe video khaikha. Hai ta tamo huijak no. Sorry, tamo huijak sa hello hi hindi again hai. Tasty da sadi. Chocolate nung sar man. Yes. Ta thoka hello? Sorry ta thoka? Thoka. Thoka. Dokhuloi phuloi. Dokhuloi phuloi do. Bekreng bwtwi naigwna. Nakon piya do phungla. Hata puisa sla sa nana ba age. Puisa ma dao kaisa ko. Oh, iya bodo borok bekre. Ang buk de na se. Ang tu talong nan ko. Abo se nana na. Ha? Ha, bekreng simi se tong ja sino, nana. Bo hangre oro hoba khe paikha ta. Paikha ta. Bekreng sompot kwrwi kha ta. Tini nanani osti tisao hojikri. Yang oi ko phalijak. Mwtai barwan.